Philippi-te. Philippi-te a lian 1. Khrist Jesu nasem Paul le Timote in Philippi a om Khrist Jesu sunga misiangte khempeuh le pawlpi kemte le pawlpi upateng tungah, eite Pa Pasian le Topa Jesu Khrist tung pana hehpihna le lemna no tungah om ta hen. Note kong phawk simin ka Pasian tungah lungdam ka ko hi. Note khempeuh ading thu ka nget simin lungnopna tawh ka ngen tawntung hi. Bang hang hiam cih leh ni masa pen ni-a kipan tu dong lungdamna thu sungah na kihel den uh hi. Note sunga nasep hoih a panpa in Khrist Jesu ni dongin a bucing dingin semsuak ding cih ka muang hi. Ka lung sunga note kong neih nungsangin hih bang zia a lungsim kong neih ding a man ahi hi. Kolbulhin ka om a, lungdamna thu hu-in ka kipsak zongin note khempeuh in Pasian hehpihna kei tawh na tangkhawm uh hi. Note khempeuh Khrist Jesu itna tawh kong lunggulh lam Pasian in a thei ding hi. Ka thungetna in note itna theihna le a sungthu khentel theihna ah khang semsem a, a hoih pen telsiang thei-in Khrist ni dong siangtho-in kawkbatna om loin Pasian minthan nading le a kiphat nadingin Jesu Khrist tungtawna hong pai thuman gah tawh na dim nading uh ahi hi. Tu-in sanggamte aw, kei tunga hong tungsa thu in lungdamna thu khangsak takpi cih na theih ding uh ka deih hi. Tua hangin Khrist hanga kolbulh a om ka hih lam kumpi inncingte khempeuh le mi khempeuh in theikhawk ta uh hi. Kol hong kibulhna hangin Topa sunga sanggamte a tamzaw in Pasian thute hangtak le lau het loin gen ding hanthawnna a ngahzaw uh hi. Mi kimkhatte in enna le kilungsim demna tawh Khrist thu hilh uh a, ahi hangin a dangte in amau ngimna hoih nei-in a hilh uh hi cih thuman ahi hi. Hih a nunungte mah in lungdamna thu a hu dinga om lai ka hih lam thei-in itna tawh a hilh uh hi. A masa pawl in thutak pai loin kolbulh a ka om sungin buaina tawh kei hong linglawngsak thei ding uh kisa-in huaiham sawmin Khrist thu a hilh uh hi. Ahi hangin bang phamawh ahi hiam? A thupi penin ngimna hoih ahi a, ngimna hoih lo ahi zongin bangbang lamah Khrist thu a kihilh nak leh pha zo hi. Hih thu hangin ka nuam hi. Hi hi, ka nuam lailai ding hi. A hangin note thungetna tungtawn le Jesu Khrist Kha in kei hong huhna bangin kei tunga piang thu pen ka suahtakna hong suak ding cih ka thei hi. Ka pumpi ah nuntakna ahihkeh sihna in ahi densa bangin tu-in Khrist a kipahtawi theih nadingin a kicing hanna ka nei ding cih maizum loin lawptakin kihehnemna le lametna ka nei hi. Kei adingin nuntak Khrist hi a, sih lah metna ahi hi. Pumpi-in nungta lai leng ka nasepna gah gah lai ding hi. Tua hi napi bang teel zaw ding ka hi hiam ka thei zo kei hi. Tua nih saikakin ka om a, paikhia-in Khrist tawh omkhawm ding ka lunggulh hi. Tua mah nakpi-in hoihzaw tham hi. Ahi hangin note adingin pumpi-a ka nuntak lai ding kisamzaw hi. Hih thu theitel ka hih manin ka nungta lai dinga upna sunga na khan nading uh le na lungnop nadingun note khempeuh tawh ka omkhawm lai ding hi. Tua ciangin note tawh ka omkhawm kikna tungtawnin Khrist Jesu sunga na lungnopna uh kei hangin a dimlet ding hi. Bang khatpeuh piang taleh Khrist lungdamna thu tawh a kilawmin ki-ukin na gamta un. Tua hileh hong hawhin note kong mu a, ka om loh kalin note thu ka galzak zongin lungdamna thu upna hu-in lungsim kikhatin na dingkip uh cih ka thei ding hi. Note hong langpangte in bangmah lamah hong lausak zo lo cih zong ka thei ding hi. Hih in Pasian in amaute susia dinga note hong hon ding ahihna amaute tungah lim hi ding hi. Ahang in amah um ding bek hi lo, ama ading thuak dingin zong Khrist tang dingin note hong kiphal hi. Ka thuaksa bang note in na thuak uh cih na muh nungsangun tu-in thuak ding nei lai ka hih lam thei ta un.